Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ куракансем! Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен министерствин пай пуҫлӑхӗ Ардалион Иванович Егоров. Ардалион Иванович, ырӑ кун пултӑр! Ырӑ кун пултӑр! Ардалион Иванович, ҫуллахи тапхӑр сирӗн валли хӗрӳ тапхӑр тесе калама та пулать. Хӑш енчен, мӗнле тата ӑҫта нумайрах инкек-синкек сиксе тухма пултарать? Пӗлтӗрхипе танлаштарсан, пӗлтӗрхипе ҫул-ҫулпа танлаштарсассӑн пушарсен шучӗ ӳсрӗ пирӗн. Ҫав вӑхӑтрах ҫынсем вилесси те пушарта шучӗ ӳсрӗ. Ну, кун сӑлтавӗ пур-ха ӗнтӗ. Кайран эп сире каласа паратӑп мӗншӗнне. Мӗншӗн тесессӗн 2019 ҫултан пуҫласа пушарсен шутне илесси, йӗркине илесси улшӑнчӗ йӗркине, йӗрки. Тӗслӗхрен, енчен те пӗлтӗр пулсассӑн уйра курӑк ҫунтарнӑ пулнӑ е урамра ҫӳп-ҫап ҫунтарнӑ пулнӑ, эпир ӑна пушар тесе шутламан. Шӑнкӑрав килет, пушар машини тухать, вӗсем сӳнтереҫҫӗ, анчах та пушар тесе шутламан ӑна. Кӑҫалтанпа пуҫласа ҫак ҫунакан япаласене пур ҫӗрте те пӗчӗк кӑвайт пулнӑ пулсассӑн та ӑна пушар машини килсе сӳнтернӗ пулсассӑн ӑна пушар тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та пир кӑҫал 900 ал пӗр пушар эпир ҫырса хурнӑ пулнӑ тесе. Пӗлтӗр ку вӑхӑта пулнӑ 464. Икӗ хут нумайтарах. Икӗ хут. Ну, унсӑр пуҫҫӑр каласа курас вот кунта. 365 пушар вӑл пулнӑ ҫӳп-ҫап ҫунни, пӗлтӗрхи курӑк ҫунни 360 пек. Но унсӑр пуҫҫӑр тепӗр 100 пушар нумайтарах пӗлтӗрхипе нашла уна ҫаксене шута илмесен те. Пушар мӗнлерех, ӑҫта нумайрах пушар? Хулара-и, ялта-и, хирте-и, вӑрманта-и? Паллах, Чӑваш Республикинче пирӗн статистика ҫавнашкал кӑтартать ӗнтӗ. 40 процента яхӑн ялта пурӑнать пирӗн ҫынсем пурӑнаҫҫӗ, пӗтӗм халӑх. Вӑл 40% питӗ нумай, республикӑра миллион та 250 000 ҫын пурӑнать пулсассӑн, 40 проценчӗ пурӑнать вӑл ялсенче. Ҫавӑнпа та уйрӑмах нумай пушар тухать ялта. Тӗслӗхрен илсессӗн, чи нумай пушар тухнӑ вӑл уйрӑм пурӑнакан ҫуртсенче. Ҫурт, хуралтӑсем, витесем, сарайсем, мунчасем. Вӗсем питӗ нумай-ҫке унта. Электроприбор нумай, лампочкисем, выключательсем, розеткисем тата ытти те. Хӑрушлӑх нумайтарах, паллах. Вот ҫынсем вилни, каласа хурас пулать, пӗлтӗр пирӗн ҫак вӑхӑта, пӗрремӗш ҫур ҫулта, 39 ҫын вилнӗ пулнӑ. Кӑҫал 40 ҫын вилнӗ. Кунта та каласа хурас килет ман. Мӗншӗн тесессӗн пӗлтӗр пулсассӑн малтанхи ҫулсенче енчен те ҫына эпир пушар пулнӑ вырӑнтан илсе тухатпӑр, ӑна васкавлӑ пулӑшу машинипе сываламӑша еҫетпӗр. Унта ҫитсессӗн ҫын вилет пулсассӑн вӑл пушарта вилнӗ тесе шутланман пирӗн. Кӑҫалтанпа енчен те ик эрне хушшинче ҫын вилет пулсан пушарта аманнӑ пулнӑ хыҫҫӑн вӑл пушарта вилнӗ тесе шутлатпӑр. Ҫакӑн пек ҫынсем кӑҫал пирӗн виҫҫӗн вӗсем. Енчен те пӗлтӗрхи статистика пулнӑ ертсе пынӑ пулсассӑн пирӗн 37 ҫын пулатчӗ. Анчах та кӑҫал 40. Ытти ҫӗрте, акӑ эп ӗнтӗ каларӑм, вӑрманта, хирте ҫакӑн пек курӑк ҫунтарни нумай пулса иртнӗ ҫакӑн пек япаласем? Кӑҫал ҫуркунне пӗлтӗрхипе танлаштарсан сахалтарах пулчӗ ӗнтӗ. Ҫак ҫӳп-ҫап, пӗлтӗрхи курка ҫунтарни, вӑрманти пушар хуралӗнче тӑракансем питӗ тимлӗ кӑҫал тӑчӗҫ. Тӗслӗх пӗрре те пулман-ха пирӗн вӑрманта пушар пулнӑ тӗслӗх пулман кӑҫал ку таранччен. Анчах та пӗтӗмӗшле илсессӗн республикипе уйрӑмах пирӗн Улатӑр, Пӑрачкав, Улатӑр хулинче ҫак ҫӳп-ҫап, пӗлтӗрхи курӑк ҫунтарнӑ тӗслӗхсем нумайтарах пулнӑ. 540 гектар ҫинче пирӗн курӑк ҫуннӑ Чӑваш Республикинче, пӗтӗм республике. Уйрӑмах эп каларӑм, мӗнле районсенче вот ҫынсен пушарсен шучӗ хӑпарни те, ҫынсем вилни хӑпарни те Улатӑр районӗнче кӑҫал нумайтарах, Шупашкар районӗнче, Ҫӗмӗрле районӗнче, вот ҫак виҫӗ районта пушарсен шучӗ тата ҫынсем вилни шучӗ хӑпарчӗ. Паллах, кунта ӗҫлемелли нумайтарах вӗсен. Хулара хваттерсем ҫуннисем пулнӑ-и? Ун пек тӗслӗхсем те пулнӑ. Тӗслӗхрен вот Ҫӗнӗ Шупашкарта кӑҫал ачасем шӑрпӑкпа ашкӑннӑ пирки пушарӑн та сиксе тухрӗ. Ашшӗ-амӑшсем пӑрахса тухса кайнӑ пулнӑ. Ачисене пӑрахса хӑварнӑ вӗсене. Ачисем шӑрпӑк шыраса тупнӑ, шӑрпӑкпа вылянӑ, пушар тунӑ. Хӑйсем те икӗ ача вилчӗҫ пирӗн ҫакӑн пек кӑҫал. Пӗлтӗр пӗр ача та вилмен пулнӑччӗ. Ку питӗ йывӑр тӗслӗх паллах вӑл. Питӗ пысӑк хуйхӑ, уйрӑмах вӑл ашшӗ-амӑшсемшӗн. Ну, Пермьшӗн пулсан та, республикӑшӑн пулсан та, Пермь министерствӑшӑн пулсан та, мӗншӗн тесессӗн ку питӗ япӑх статистика. Эсир акӑ кавар ялта нумайрах пушарсем пулаҫҫӗ тесе пӗччен уйрӑм тӑракан ҫуртсенче ҫакӑн сӑлтавӗ мӗнле? Пӗрремӗш вырӑнта вӑл вут ҫулӑмпа, вут-кӑварпа асӑрханусӑр усӑ курни пирки чи нумай пушар ҫакӑнтан тухать. Пӗрремӗш вырӑнта. Иккӗмӗшӗ вӑл кӑмакасем, мӑрьесем юсавсӑррӑн пулни пирки. Виҫҫӗмӗш вырӑнта электропроводка, электрооборудовани юсавсӑр пулни пирки пушар сиксе тухать. Унсӑр пуҫҫӑн тата асӑрханусӑр усӑ курни пирки, ачасем шӑрпӑкка ашкӑнни пирки тата тепӗр усал япала пур пирӗн патран чӑхмал Раҫҫей Федерацинче те, Чӑваш Республикинче. Вӑл питӗ япӑх тӗслӗх. 10 проценчӗ таран пушарсем тухаҫҫӗ ятарласа черт сарнине пула. Страхламалла пирӗн ҫуртсене, йӗрсене, пурне те, хваттерсене те. Элек пулсассӑн ялсенче уйрӑмах ятарласа страхламалла программа пулнӑ. Анчах та вӑл программа паянхи куна ҫук. Ҫук. Унсӑр пуҫҫӑр кашни колхозра, совхозра пушар машинисем, ятарласа пушар хуралӗсем пулнӑ. Анчах та халь колхозсем, совхозсем пур ҫӗрте ҫук пирки пӗрремӗшӗ машинисене тытса тӑрамаҫҫӗ, иккӗмӗшӗ унашкал йӗрке, саккун ятарласа колхозсен, ял хуҫалӑх предприятисен пушар машинисене тытмалли йӗрке ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та ял поселенисен хӑйсен ирӗкӗпе, хӑйсен кӑмӑлӗпе икӗ-виҫӗ поселени валли тытса тӑрма тӑрӑшмалла. Унсӑр пуҫҫӑр, паллах, республика, Раҫҫей Федерацийӗ тӑрӑшать. Вот тӗслӗхрен, пирӗн министерство пӗлтӗр пулсассӑн пӗр комитет пулнӑччӗ ӗнтӗ, кӑҫалтан пӗр патшалӑх, пӗр министерство шутланса тӑратпӑр. Пӗлтӗр пулсассӑн 18 пушар машини, пысӑк пушарнӑй машинасем, 6-8 тонна шыв илсе каяканскерсем. Тата ултӑ урапаллӑскерсем формула тетпӗр. Улттӑ ҫине улттӑ формуллисем питӗ вӗсем нумай ҫӗрте кӗрсе тухма пултараҫҫӗ. Юр та вӗсен хӑрса хӑрамаҫҫӗ, лапран та хӑрамаҫҫӗ. Ҫавӑн пирки те пушар хӑрушлӑхсӑрлӑхне тивӗҫтересси пирки патшалӑх сахал мар вӑй хурать, укҫа-тенкӗ тӑкаклать. Мӗнле ӗҫсем ирттермелле, мӗн тумалла ҫакӑн пек инкек-синкек сиксе ан тухтӑр тесе? Пӗрремӗш майӗнчен пуҫласа эпир Чӑваш Республикинче ятарлӑ пушар режимне кӗртсе хуртӑмӑр. Вӑл ятарлӑ хушупа, Чӑваш Республикин ертӳҫи хушипе ӑна туса хуртӑмӑр эпир. Ҫавӑнпа та, паллах, вӑл ҫак режим кӗртнӗ хыҫҫӑн пурне асӑрхануллӑ пулмалла. Инспекторсене панӑ режима пула вӗсене пысӑкрах ирӗк. Енчен те ҫынсем ҫак режима пӑсаҫҫӗ пулсассӑн, вӗсене штрафлама та пысӑкрах штрафне пама пулать. Ҫавӑнпа та кӑвайтсене пур кирлӗ-кирлӗ мар ҫӗрте чӗртме юрамасть. Вӗсене асӑрхаттармалла. Ҫӳпҫатса чӗртмелле мар. Каҫар, хальхи вӑхӑта штраф мӗн чухлӗ тӳлемелле ҫакӑн пек? Вӑл тӗрлӗрен. Енчен те организаци чӗнекен пулсан 500 000 таран. Уйрӑм ҫынсене пулсассӑн 50 000 таран. Штрафсем пысӑккӑ. Ман шутпа, пирӗн тепӗр хут аса илтермелле. Ҫакӑн пек инкек-синкек сиксе тухсан мӗн тумалла, ӑҫта шӑнкӑравламалла, ӑҫта чупмалла тӳрех? Инкек сиксе тухсассӑн, эпир ӑна пурте пӗлетпӗр, ҫын хумханма пуҫлать вӑл. Эп хам та сахал мар ыйтса пӗлнӗ ҫынсен те тӗл пулсассӑн, вӗсен хӑйсен ятне те манса каҫҫӗ тем пек. Манса каҫҫӗ. Ҫапла. Хальхи вӑхӑтра кӗсье телефон тесессӗн пурин те пур вӗсен. Кӗсье телефонӗпе шӑнкӑравламалла. 112 номерпе, 112 тепре калатӑп. Енчен те сирӗн телефон ҫинче укҫа ҫук пулсассӑн та кунта шӑнкӑравлама юрать. Сирӗн шӑнкӑравлани эсир кирлӗ ҫӗре тухатӑр, сирӗнпе ҫыхӑнаҫҫӗ. Сире вӗсене тӗрӗс пӗлтермелле. Ӑҫта пушар тухнӑ, ӑҫта хӑрушлӑх, мӗнле адреспе. Енчен те эсир. Шӑнкӑравласа тухнӑ хыҫҫӑн кам та пулин пушар машине кӗтсе илмелле, хирӗҫ тухмалла, ял пуҫне каймалла-и, урам пуҫне каймалла, ӑҫта каймалла, вӗсене кӗтсе илмелле, кӑтартмалла. Ҫавӑн пекех пурне те пӗлтермелле. Эпир калатпӑр, ӗлӗк пулсассӑн чансем пулнӑ ялсенче. Ҫавна пӗлтермешкӗн хальте рельс татӑкки ҫакаҫҫӗ е плуг корпусне ҫакаҫҫӗ тата сасӑ парса мӗнле те пулин халӑха пӗлтермелле. Паллах, пушар хуралӗн сотрудникӗсем малтан киличчен хӑйсен вӑйӗпе шала пушар ӑшне кӗрсе каймасӑрах ытти хуралтӑсем ҫине кӳршӗсем патне ан сарӑлса кайтӑр тесе сӳнтерме тӑрӑшмалла паллах. Тавах сире, Ардалион Иванович, ҫакӑн пек тӗплӗ калаҫу ирттернӗшӗн чӑнах та хаклӑ куракансем асӑрхануллӑ пулӑр. Пурне те эпир сывлӑх сунатпӑр, асӑрхануллӑ, асӑрхануллӑ, асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫапла-и? Ҫапла, тавтапуҫ. Пурне те чипер, пирӗн кӑварӑм вӗҫленсе пырать.